Muhammad. Pada pertemuan siang menjelang sore ini, mudah-mudahan atas perkumpulan kita semua kita mendapatkan rahmat dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Tertera di dalam Al-Qur'an, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Al-ayah. Laqad kana lakum, sungguh betul-betul ada dalam diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah contoh yang paling baik, contoh yang very wonderful. Tahu? Contoh yang sangat luar biasa. Maka ketika ada contoh di alam semesta ini, hanya contoh Rasulullah lah contoh yang paling baik, contoh yang tidak ada tandingnya di alam semesta ini. Berarti kita bangga bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini adalah Nabi kita, Rasul kita yang dekat dengan Tuhannya, yang paling dekat dengan Tuhannya, menjadi kekasih Allah dan yang sanggup mensyafaati umatnya di hari pembalasan. Amin ya robbal alamin. Tahu bedanya Rasulullah dengan kita? Pun ngertos dereng Bu? Ampun landet-landet ben gak ngantuk. Nggih, ampun landet. Kula saking mriku mboten landet-landet. Gitu. Bedane Kanjeng Nabi kalih awake dhewe niki bedane gur saitik. Pun ngertos dereng? Kula dudoi, oh kiai iki cerdas, gitu. Kiai cerdas. Untuk kiai kaleng-kaleng. Nggih. Lokalan mon bayarne 2 juta. Lokalan, gitu. Jadi bedane Kanjeng Nabi kalih awake dhewe namung saitik banget. Lek Kanjeng Nabi niku ngibadah, awake dhewe ngibadah, padha apa padha? Padha. Antara Nabi Muhammad dengan kita sama, enggak ada beda. Kanjeng Nabi Muhammad niku dahar kalih minum napa mboten? Dahar kalih minum. Awake dhewe dahar kalih minum napa dereng? Dereng kan? Tapi intinya kita juga makan, kita juga minum. Dan alhamdulillah kayak tahu kula ngombe banyu putih terus. Alhamdulillah. Banyu putih nang omah wis eneng. Nggih, alhamdulillah. Jadi napa? Lek Kanjeng Nabi niku nggih minum, awake dhewe minum, maka biasane lek kula ngaji niku biasane Bu Ajan niku biasane mboten lali lho. Niki rada lali karena kesusu. Gitu. Belas iki banyu putih tok iki panitiane ndablek Bu Ajan. Bu Ajan niku pun nyauri panitia kon mikir lho, ora mikir lho kok ngombe banyu putih. Nang omah seneng, nggih. Nang omah wis eneng. Kendang digawene. Panitiane aja ndablek-ndablek gitu kan. Jadi Kanjeng Nabi niku ngombe, awake dhewe ngombe. Terus Kanjeng Nabi ngibadah aja lali lho banyune. Kedua kula ngombe bakal banyu putih terus. Nang omah akeh, nggih. Biasanya Bu Ajan iki mboten nate lali, wong kula ngajar niku mboten lali terus kok. Iki sing lali niku panitiane Bu Ajan. Sing di pasare rada ndablek ya. Alhamdulillah. Ndablek kok alhamdulillah, gitu. Nah, pada pertemuan kali ini
bedanya antara kita dengan Nabi Muhammad akan saya terangkan secara detail. Lek Kanjeng Nabi niku nggih ngombe nggih makan, awake dhewe nggih padha-padha dahar, nggih padha-padha makan. Ning bedane gur saitik. Lek Kanjeng Nabi niku dahar, awake dahar. Lek Kanjeng Nabi nginum, awake dhewe nginum. Ning lek Kanjeng Nabi niku bedane lek awake dhewe Kanjeng Nabi makan itu apa? Dahare Kanjeng Nabi itu sak perlune, lek awake dhewe sedikit-sedikit makan. Saiki kan bedane. Lek awake dhewe saidik sebentar-sebentar dari pagi sampai malam paling enak ping 5. Sedikit-sedikit makan, sedikit-sedikit sedikit-sedikit minum, sedikit-sedikit minum. Kalau kita beribadah niku sesaat. Kanjeng Nabi setiap saat. Bedanya kan gur sedikit. Ya kan? Muhammadun basaruna kal basari. Muhammadun basaruna kal basari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Buka sarang-sarang. Muhammadun basaruna kal basari. Sarang-sarang. Muhammadun basaruna kal basari. Bal huwa kal kok mboten apa? Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Nabi Muhammad manusia tidak seperti manusia. Gak sadar 2 kali. Manusia tidak seperti manusia. Nabi Muhammad bagai permata, kalau kita batu bata. Yang keras. Nabi Muhammad bagai permata, kalau kita batu bata. Niku bedane. Kanjeng Nabi niku bagai permata, awake batu. Ada apa ada? Aslinya ya ada. Sing kula mone bedanya cuma sedikit itu sedikit-sedikit makan, sedikit-sedikit mie. Panggah orang enak. Alhamdulillah. Tenang mawon ya sih. Tenang iki berarti ada dapat ya. Jadi antara bedanya kita dengan Nabi Muhammad itu, kita ini bagai batu bata, Nabi Muhammad bagai permata. Lek batu bata niku sak rit kira-kira lek didunke Pak Haji Wasen nurunke batu bata didunke nang ngene wong sing golek, kinten-kinten sekitar 6 juta nggih Pak Haji. Batu bata niku kurang lebih sekitar 6 juta niku batu bolong. Karena kula tembe kita sik proses damel TPA, kita sik berjalan sekitar 90%, nggih. Kula mboten njaluk duit, mboten. Kula mboten njaluk duit. Kula gur kabar-kabar. Ini kula mriko damel TPA kula gak njaluk duit. Tesik 90%. Alhamdulillah. Nah, gue begitu ngedonke saarite batu bata niku kurang lebih antara 5.500.000 sampai 6 juta. Jadi gue. Terus saiki nggak usah ngomongin batu permata lah, nggak usah ngomongin permata. Kalau nggak sampai dicuwopot, kalau nggak sampai dicuwopot, sampai gelang-gelang cuwopot gitu. Sing mas-mas dicuwopot didekekne nang mobil Pak Haji Wasir, sak rit, sak truk, terus kira-kira didol iki duwite piro? Duwite pinten kira-kira? Lah niku bedane antarane awake kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda nggih? Maka ketika kita hidup di dunia ini, kita wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita hidup di dunia ini harus betul-betul Allah tidak menjadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Allah Subhanahu. Maka kita hidup di dunia ini butuh Pak. Kita hidup di dunia butuh dunia, duit terus.
Aku ora ngomongin duit pisan. Ya sing 2 juta mah gak tak omongne. Kok pangkas kene pangkas duit Pak Haji. Ngelingne Pak Haji. Kula ulangi meneh yang kompak. Kula niku ngaji sing penting sing kompak, gitu. Kita hidup di dunia ini butuh dunia. Butuh dunia, butuh dunia ya. Apalagi di era zaman sekarang ini, Mike Money you know, zaman sekarang zaman duit, ya dah, the pair of bliss dan lain sebagainya, time is money dan lain sebagainya. Nggih, wong nang ngabot nang toilet niku, nang toilet nang kota-kota niku cerit ngene duit, ya dah. Berarti apalagi sampai orang hidup itu pada saatnya akan meninggal dunia. Dari hidup sampai meninggal dunia semuanya butuh doa. Kemalan duit ya. Kemalan duit. Butuh doa. Ya masa baca orang meninggal malah kayak duit. Ya kita doakan berarti butuh doa. Alhamdulillah. Dan pada pertemuan pada siang hari ini, alhamdulillah kita bisa bersilaturahmi di sini. Mudah-mudahan kita diberikan keberkahan panjang umur, amin. Kita diberikan keberkahan rezeki, amin. Kita diberikan keberkahan amal, amin. Ya Robbal alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula ngajine sampai jam pinten? Kok sampai ngongkon kula bayar ora? Ngangken kula Pak Haji. Sampai jam sekawan. Bayar ora kok ngongkon-ngongkon. Kula Haji guyu. Oh, bayar ora lho kok ngongkon ya. Biasane ngongkon-ngongkon iki malah ramet lho duwite nggih Pak Haji. Kula lek kadang ngaji biasane kon leren angel wong-wong. Nggih. Modale angel. Kula ngaji di rumah karepe, gitu. Tapi mau bayar. Iki padha jenenge udah dablek. Alhamdulillah. Kalau sampean pengen dhewe ya diundang. Terus disiapnya amplope, kabar roju. Nah, alhamdulillah niki jenenge panitiane alhamdulillah. Biasanya Bu Haji memang ngenten iki niku asline saking anak bojan enggak bener. Teko langsung mulai aku jan ambekane campur-campur gitu, campur-campur gitu. Tapi mboten napa. Sampai pundi wae? Sampai pundi ngajine? Doa ya, sampai doa ya. Alhamdulillah. Ngaji sing penting geliak-geliak gitu. Kula biasane ngaji niku ya mesine kadang mesin Honda, kadang Yamaha. Kula delok ning alian ning amplope. Amplope kandel langsung Yamaha gaspol. Lek ngajine amplope tipis Honda. Alon ngebun ini rapor. Gitu. Alhamdulillah. Pada pertemuan siang hari ini, maka Gusti Allah niku nuruti napa sing dikerjakne awake dhewe, Bu. Nggih. Gusti Allah niku nuruti napa sing dikerjakne awake dhewe. Gusti Allah niku nuruti sing dikerjakne awake dhewe. Sampean ngamal apik swarga. Sampean ngamal elek neraka. Sesimpel ini ngaji dengan Pak Abdullah. Keren kan? Sampeyan pengen swarga, ngamal apik. Pengen neraka, ngamal elek. Selesai. Diomongi orang gugu, aku ora pengen selamat kok. Kowe pengen ngomong mimiren lah aku mau. Aku yo mau salat aku males. Aku ora pengen selamat. Lha kowe nang jalan tol piye, nang tol nang konone piye? Ya saiki ditol karo Pak Jokowi. Lah kan bangga angel. Gue lek nang sirat gue piye lek pleset. Lah saiki lho sirat wis ditol karo Pak Jokowi. Kan angel, model ngene iki wis angel, nggih. Wis angel. Maka Gusti Allah niku nuruti napa sing dikerjane awake dhewe. Awake dhewe pengen sugih kerja. Awake dhewe pengen swarga ngamal sing apik. Awake dhewe pengen swarga salat, sedekah, poso. Pokoke sing apik-apik niku jatahe niku dikekne swarga. Sampeyan ngamal lek neraka. Gitu. Kok sampeyan pengen sugih, ibu-ibu bapak-bapake pengen sugih, kowe ora gelem megawe, kowe jenenge ngimpi.
ngimpi tangi turu, rumah saya juga atus-atusan 20 gitu. Bahasa nganu baik ngelilir. Wong sugih, wong sukses kuwi lak pengen apa? Pengen dia pengen sukses tapi mau megawe nglintuh kuwi mau jenenge ngimpi. Di dalam Al-Qur'an Allah sudah menjelaskan Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Wabtaghi lan padha amri sira kabeh fima ing dalem barang ataka kang wis paring ing sira sapa sing paring Allahu Ta'ala. Gusti Allah wis paring karo sampean kabeh daral akhirat ing penguripan ana alam akhirat. Jadi Gusti Allah niku pun ngekei sampean kabeh kon beramal ana amal akhirat. Tapi wala tansalan aja padha lali sira kabeh menungso nasibaka ing nasib sira minat dunya saking donya. Moko antara akhirat kalih donya niku kudu seimbang, gitu. Kula ngaji niki ngaji perkara akhirat. Kok balik disangoni berarti imbang. Urusannya karo dunia, ini kan imbang, gitu, imbang. Kok sampean wiritan, sing pun toriko ini kata derek, sing pun toriko kata, sampean wiritan siri, Allah, gitu. Terus sampean wiritan jahar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anake njaluk duit, mak njaluk duit, la ilaha illallah. Dampet we, mesti ngono anake. Gitu, oh dampet we. Lewang anake butuh jajan, butuh urunan, pakah wiridan la ilaha illallah. Dia piye ta? Gak nyambung. Gitu. Sing lanang wiridan, sampean gak percaya wis sampean praktek nih. Kok bojone sampean, gitu. Enek bakul sayuran, urung blonjo. Gitu. Dijaluki duit malah wiridan. La ilaha illallah. Iso-iso tasbih iku dianu napa? Disambel goreng. Iso-iso tasbih dikuluk malah. Gitu? Nggih. Iso-iso tasbih dikuluk. Monggo ketika kita ngaji seperti ini saya tanamkan bahwasanya ada keseimbangan antara urusan dunia kali urusan akhirat. Lek sampean niku diomongi bojone, Dek, terahno wong sabar iku disayang Gusti Allah, gitu. Orang sabar itu disayang Tuhan. Amin. Sampean lho diomongi bojone lho. Gitu. Sampean nang omah diomongi kalih bojo-bojone sampean kabeh, Dek, gitu. Orang sabar itu disayang Tuhan. Amin. Gitu. Nyauri ngoten ta? Nggih. Terus ya terano awake dhewe lek arep noleh karo Bu Ajah kuwi ya sadoh. Awake dhewe miskin, ade ra duwe, iki koyo takdire Gusti Allah. Nggih, Mas. Amin. Wis saiki ade nrimo ya, Dik. Nggih. Gitu. Ngoten niku. Nggih. Niki tanda-tandane sing lanang lintuh. Kalau seperti ini sampean amin, selamat sampean menjalankan hidup kere. Hidup miskin dan hidup kere yang berkepanjangan. Ini berlawanan dengan metode saya. Amin. Gitu. Dek, wong sabar disayang Gusti Allah, yo piye meneh aku wis pegawe wis peng-pengan. Dasare memang ora duwe, memang takdire wis sakmene. Amin. Lah, lu kere terus. Biasanya sing model-model ini sing lanang lintuh. Gitu. Enggak punya manajemen, enggak punya kerja cerdas, enggak punya kerja cepat dan sebagainya. Akhirnya seperti itu. Orang-orang sukses enggak seperti itu. Mendingan ngeten iki, kula mboten marahi sampean, nggih. Kula mboten marahi. Niki lenten bapak-bapak sekali kula gembleng, tapi bapak-bapak namung setunggal gitu. Ya. Niki mendingan ketika sampe diomongi, Dek, napa niku ya awake dhewe sing penting trima wong sabar disayang Tuhan. Ora disayang Tuhan ora apa-apa. Niki bahasa lho. Gitu. Karena apa? Ndak api disayang piye? Wong uripe ya miskin, hidupnya kere. Sing lanang malah gale karo main napa? Gaple. Balik jam 3:30, ora subuhan turu, kancane megawe turu. Gitu. Omongane napa? Orang sabar disayang Tuhan. Ini kan salah.
Penempatannya salah. Mending sampean wong lanang wong wedok mending kenyih mau lah. Nek cara kula wong wedok mending kenyih. Daripada untuk nurut mending kenyih. Ya. Mending kenyih, kula dukung. Lah wong wedok kenyih ini malah kula dukung. Gitu. Wong wedok yang mending kenyih, mending punya tuntutan, gitu. Mending punya tuntutan. Dek, diterana urip ngene iki sing penting sabar. Ora sabar-sabaran. Gak apa-apa. Aku yang pengen motor, pengen omah. Kunci sukses perempuan itu ada beberapa poin. Satu, kunci rumah, kunci mobil, kunci motor. Gitu, kunci berangkas. Ini kunci sukses bagi seorang perempuan. Lek urung duwe kuwi tai lek trimo. Gitu. Wong wedok mending kenyih wae. Wis tak dukung. Aku lek cara duwe partai nu ngadeg ning partai kenyih. Napa niku jamaah kula wedok-wedok gitu. Kula dukung. Terus napa ketika bojone sampean ngomong ngeten iki. Ya Dik, yo biar piye-piye keadaan ngene iki, ya sampe arep model piye pangkat trimo, gitu. Trimo dewe bathukmu kuwi. Wis apa-apa, wis apa. Berarti sehat. Berarti wong wedok sing ngeten iki sehat. Gitu. Beda kan? Ya, beda mboten? Beda mboten? Beda mboten? Beda mboten? Saya dalam cara mengkaji seperti terlihat di awal itu keras, tapi nanti di akhirnya menjadi lunak. Kenapa? Karena hal seperti ini adalah cerminan bahwasanya metode seorang laki-laki itu ora mudeng-mudeng. Lek ngono kuwi selamat menikmati kere, selamat menikmati miskin. Gitu? Iya. Maka kula lek ngaji biasanya malah kudune karo sing lanang-lanang, dadi tak gembleng pisan. Gitu? Kula gembleng pisan. Tapi aja bathuk-bathuk. Figur contoh. Maksudnya wong wedok kuwi mau kudu punya inisiatif, aja manut-manut nemen-nemen lek bojomu nglintuh. Betul lho? Tapi lek bojomu ndak nglintuh ya manut to. Kadang-kadang wong lanang-lanang jadi grono gositok sih masalah iki. Mboten napa nggih? Makanya kadang-kadang napa niku tiyang lanang niku kadang-kadang kan penake karepe dhewe. Ayo Dek kerja bareng-bareng gitu. Napas tengah hektar aja kerja bareng. Napas tengah hektar lho bareng-bareng. Ki sing wedoke bar kuwi ngobati crit-crit lah. Gitu. Apa meneh kiai kok kiai kok ustaz kok nampas karet setengah hektar kok diwangi bojone. Gitu. Niku jenenge rusuh. Jenenge kerja bareng-bareng, gitu. Jenenge kerja bareng-bareng, tapi rusuh sing lanang iki rusuh. Wayah nang karet ayo Dik kerja bareng-bareng. Tapi pas nang omah moh ngomba. Moh ngewangi napa? Isa-isa. Moh kan? Nah, makanya kadang-kadang wong wedok-wedok wani kan ngoten niku. Gitu. Dihapusi terus. Dihapusi terus. Akhirnya napa? Balik kau nimbang kau Pak Haji Wasir, begitu balik di ngongkon nyentek. Aku yo kesel, gitu. Aku yo kesel. Kok kongkon meneh, mau kongkon akon mulung. Ya aku ngewak napas, baru ki mulung. Tumunggahne kotak ya bot. Pas kok kene aku yo kesel. Aku tak lare dhisik lah. Mangan juga dhewe. Kae segone dinget dhewe, sayure dinget dhewe kae mbok mateng borong kae mau. Dimplok-plok dhewe kono kan ngono, gitu. Ya kesu barang. Jenenge jengkel barang gitu. Nah, ikilah kadang-kadang wong lanang niku penake dhewe. Dan ini yang seperti itu kalau niki jan alhamdulillah kula jan pengine ngaji ngene iki bareng karo lanang-lanang gitu. Kula lek ngaji teng Lampung Tengah teng napa? Teng wae kanan kula gebrak sisan. Dan ini sing lanang kudu ngopo gitu. Darani kula bela wong wae. Tapi seperti ini. Yang terjadi itu seperti ini. Maka ketika kita ngaji seperti itu, yang terjadi apa? Kalau yang laki-laki itu betul-betul peduli dengan apa? Dengan istrinya, wis Dik, nggih, kula niku mboten atur. Kula niku bojo kula niku kok ngewangi ning ladang usrane program. Bojo kula namung kula kene nggon, Dik wis nang omah wae, ora usah megawe. Sing penting kowe anake diurus, sing penting duhaan. Selesai. Saya nggak pernah nyuruh-nyuruh ke ladang, nggak pernah. Lek kira-kira aku ngurus ladang kabeh tak dol. Sudah ada. Gitu. Ngarep
sampean sing lanang-lanang sing wedok itu duwe wedhus misale. Gitu. Duwe wedhus. Ngarit sapi kok ngasare kelewat, dol ae wedhuse. Gitu. Kok sampean sing duwe bathuk, wedhus sing ora duwe bathuk kok kalah wedhus. Gitu. Ada kayak bathuk lho. Kayak akal pikiran. Kok awake dhewe di sapi, awake dhewe di wedhus, awake dhewe sering gak ngibadah kali Gusti Allah gara-gara ngewangi ngarit dolen. Bojone diomong didol ae pakmu ngono ya. Gitu. Didol wae wedhuse. Engko bar magrib tuku meneh. Bar tuku meneh. Gitu. Bar ngasar didol, gara-gara sering gak ngasaran, gitu. Engko bar magrib tuku wedhus meneh. Gitu penak kan? Gitu. Saya nggak pernah ada program. Gitu. Maka ketika napa niku sing lanang niku ketika sing lanang saged beneh ngoten niku saya yakin. Begitu balik ke mulung, balik ke tandur, balik ke ngarit, itu assalamualaikum, waalaikumsalam, beb, ya kan gitu. Gitu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Akhirnya sawari pakmu lalu madeng yo kae, gitu. Kes goreng nang kono, utak cepane kae tempene, kae iwak guramae, kae iwak asine, kae ndoke, gitu. Akhirnya apa? Sing wedok langsung mengatakan, si lanang langsung menyampaikan, ya beb, my love, ya kan gitu. Ya beb, my love. Krono apa? Krono niku terjadi keseimbangan. Gitu? Bener apa bener? Bener apa bener? Terjadi sebuah keseimbangan. Tapi hal seperti ini jarang orang mengaji berani seperti ini jarang. Jarang. Kenapa? Kadang-kadang wong lanang memang rusuh karepe dhewe, penake dhewe, Pak Haji. Penake dhewe. Kula ngakoni, kula ya lanang, tapi saya memberikan pendidikan istri saya itu enggak pernah saya suruh ke ladang-ladang, enggak pernah. Paling-paling saya ngirim yo karepmu sing ladang karepmu sing penting saya enggak ada pernah program. Gitu. Kok ngurusi aku nyemprot, kok ngurusi nyemprot kok ibaratnya kula nyemprot niku ora kecunggah tak kerjakne. Ngono wae. Wis ora pusing-pusing. Karena hal itu akan menyebabkan terjadinya antara laki-laki dan perempuan itu goro-goro sering padu, goro-goro sing wedok iki awak kesel. Gitu oke. Wes kesel enggak patek tahun nyekel duit. Nah niki, makanya kunci kesuksesan perempuan itu sing penting yang dicekeli duit niku insyaallah aman dari pengaruh-pengaruh setan yang wis gak patek nyecret gitu. Rodol lerem biasanya. Gitu. Biasanya wong itu lek kesel duit ra patek duwe, gitu. Awan-awan balik ke ladang, sing lanang ijik salat zuhur, ijik salat qobliyah zuhur. Allahu Akbar, anake njaluk jajan. Sing lanang yo krungan es dong, bakso 10.000 rupiah. Enak loh. Enggak sing lanang iki jek Allah bersikap qobliyah napa zuhur. Ya. Akhirnya begitu njaluk tenan bojone ngomong. Bosek ngenteni bapakmu kae jek salat gitu. Terus nyetek. Kayak duit apa ora kae. Di sing salat yo ora kusuk kan. Jek salat wis diobo-obo waduh aku iki. Sing wedok iki lho. Kok ngenteni bapakmu kae jek salat. Ngenteni duit apa ora gitu. Akhirnya apa? Akhirnya seorang laki-laki sholat pun nggak ada kekhusyukan. Kenapa? Karena berarti ketika seperti itu harus ada keseimbangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Di dalam sejarah, di dalam zaman Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu pernah terjadi bencana yang luar biasa, malapetaka yang luar biasa. Maka umat-umat dan sahabat daripada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mendatangi Kanjeng Nabi dengan mengatakan, bagaimana Kanjeng Nabi kados ngeten iki? Kata Kanjeng Nabi Muhammad, istaghaltum bidunyakum walang tastahilu bi akhiratikum. Dan kowe iki gur ngurusi urusan dunia tok. Kowe ora tau ngurusi urusan akhirat, maka bencana oleh Allah didatangkan seperti ini hebatnya. Dan kejadian bencana yang terjadi di Makkah pada zaman Kanjeng Nabi Muhammad ini belum pernah terjadi pada zaman sekarang ini, melebihi daripada Humi Kuruna. Akhirnya apa? Akhirnya penduduk Mekah niku kabeh sujud marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, ibadah kabeh marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya bencana tambah gede. Bencana tambah dahsyat yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moro mulai datang Kanjeng Nabi. Pripun niki Kanjeng Nabi? Kula pun salat, kula pun sujud. Kula pun zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, kula pun ibadah.
Bagaimana bencana itu tidak didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Gitu. Istaghaltum bi akhiratikum walang tastahilu bidunyakum. Wong kowe sujud tok, kowe ngibadah tok karo Gusti Allah, kowe gak ngopeni urusan dunyamu. Berarti kan repot gitu. Gitu. Jadi kalimat dari awal yang saya sampaikan bolak-balik, jangan ada yang berpikir negatif. Gitu. Jangan ada yang berpikir negatif. Ini nanti akan saya selaraskan. Gitu. Wah ngomong batu misalnya, wis ben jarno ae. Kiai udah tak diurusi. Gitu. Enak apa? Enak gula niku putih apa putih? Putih apa putih gula niku? Putih ta? Uyah putih. Micin putih. Ya beda-beda Ustaz ya carane beda. Ngono wae. Lek ra beda tak diundang kali Bu aja, gitu. Kok niki pun sami salat Bu, pun, gitu. Pun sami saged wudu, pun, gitu. Iki ngajine rutin nggih, pun saged maca karo nggih. Ya ora diundang aku. Karena saya cara ngajinya beda sehingga saya diundang oleh Bu Aja Yanti Komsa tuh ya. Hidayatul. Kalau diundang kali Pak Haji Wasir kali Bu Yanti apa niku? Hidayatul. Krono cara ngaji saya beda. Lagu ngaji ini padha gak diundang wong padha kok. Uyah padha putihe, micin padha putihe, gula padha putihe, ning carane beda. Sing penting ku sampean jikuk maknane ngono wae. Wah nek sing kasar bathuk ya karepmu. Gitu, ya karepmu. Kula ngaji niku bebas. Gitu. Kula ngaji ditekoki pripun ya niki dalile napa niku yang ziarah Nabi niku napa itu dalile teng kitab. Gitu. Terus yasinan tahlilan niku napa gitu dalile? Lah aku mau nyauri. Lek kula mau nyauri. Kula nate ngaji teng wae kanan, rampung bar ledi kula ditekoki Yai. Niku dalile ziarah makam niku pripun? Gitu. Terus yasin kali tahlilan itu napa dalile. Kula lek nyauri ya nang 40 jare aku. Jare wong tuwek-tuwek biyen ya ngono ae. Gitu. Modele ngeten iki cara dijelasne apa gak mudeng. Gitu. Kita bisa memahami satu ayat Al-Qur'an misalkan innama amru idza arada shay'an ayaqula lakun fayakun. Ini kita harus mempelajari ilmu jumlahnya 17. Lek gur sampean gur iso Quran hadis ora usah kemlelet. Gitu. Ora usah kemlelet. Biasanya sing kemlelet ini enggak iso kitab kuning ya ora godak, hadis hafal paling 40, ngono kabeh wis salah. Gitu. Ku salah, yasinan bid'ah. Pengajian bid'ah, gitu. Maulid Nabi haram, gitu. Niki mboten paham. Kanjeng Nabi yang dijalankan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam seperti halnya haji yang dilakukan oleh Pak Haji Wasir dan Bu Ajah Yanti ini juga ini Kanjeng Nabi nerokne zamane pun Nabi Ibrahim. Niki mon dia sudah kalah 1-0. Gitu. Makanya kiai kudu cerdas. Pakai hukum nakli, hukum akli. Gitu. Dari sini saja berarti tidak seharusnya semua yang dijalankan itu Kanjeng Nabi pernah melakukan. Kanjeng Nabi haji niki lho. Nerokne diperintah Gusti Allah nerokne zamane Nabi Ibrahim. Sunat kuwi yang ngetokne syariate Kanjeng Nabi Ibrahim apa ki fitnah kan ora mudeng gitu. Jadi ziarah kubur niku lek sampean boten purun ziarah kubur kuwatire sampean mungkin diziarahi. Malah wedi to? Itu mawon. Pripun kok ziarah kubur niku? Lah aku kok ziarah kubur kok aku diparani ahli kubur piye? Ngono wae wis. Digadul-gadul wae. Tapi kalau mau tanya dalil yang sebenarnya, maka sudah saya gelar, dalilnya sudah saya persiapkan, tapi dalil-dalil enggak saya suguhkan di sini. Saya tak suguhkan nang kene kok turun tek. Aku baru tahu dalil kuwi tok. Sing penting lek ndonga ora balik berarti ya ditampa. Aku ndongane mamak kula, ndongane bapak kula bener ora tau balik. Aku yakin ditampa wis aman. Gitu. Aman. Ya ora tau balik. Oh iki anu dul balik juga enggak enak informasi. Berarti aman-aman saja, berarti doa saya juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hukum kausal sudah menyatakan, gitu. Siapa yang berbuat dia dapat. Sampai sholat, gue aja mikir aku piye ya dosa ku akeh sholat itu ditampa. Lalu mau. Lek ngaji kali kula salate sampeyan ditampa ora ditampa. Apa dasarnya? Satu, hukum kausal. Hukum kausal itu siapa yang berbuat dia dapat.
pahala itu bahasa Arab artinya opah. Sampai tandur, gitu. Sampai nyadap. Kira-kira nyadap terus ditimbang kali Pak Haji Wasit dikei duit betul. Ya mesti sampai sholat mesti ditompo. Sing penting wudune apik ditompo. Satu, yang kedua, wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ketika kita beramal sedikit atom, ya, sejenis atom ataupun sedikit secuil. Kalau bilangan atom itu berarti bilangan terkecil yang ada di alam semesta itu yang paling kecil, maka sampai semua akan dibalas oleh Allah atas kebaikan, jadi dibalas kebaikan, keburukan dibalas keburukan. Berarti ibadah kita itu diterima atau tidak. Kalau ngaji dengan saya diterima, amin ya robbal. Maka ketika kita sudah paham ke sini, inilah sebagian daripada pemahaman ilmu tauhid, supaya kita tidak ketika beribadah kita fokus, kita ibadah itu pede, gitu. Ibadah pede, ibadah harus pede yang kita lakukan. Allah maha segalanya, Allah maha pemaaf. Kita sholat, kita puasa, kita zikir dan sebagainya, yakinlah bahwa yang Anda jalankan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dengan beberapa dalil-dalil referensi hukum yang bukan hanya Al-Quran dan hadis saja. Gitu? Kalau kamu sampai tanya tentang dalil, maka harus mempunyai ilmu namanya Al-Quran, hadis, ijma', qiyas. Gitu? Terus nasih, mansuh, makiyah, madaniyah. Gitu? Kok Pak Guru kok ngertos, Pak Ustadz kok ngertos ngoten niku? Gitu? Saya masih menyelesaikan studi untuk jurusan SPDI, dan itulah pelajaran yang saya pelajari. Ternyata menjalani agama itu sangat luas sekali, dan saya minta doanya untuk tanggal 24 besok saya akan menjalankan tahun semester di Metro. Saya minta doanya kepada ibu-ibu semua ya, amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan terus ketika kita sudah seperti itu, kata Ibrahim bin Adam, araftuhullaha haqqa wa la ta'budu. Gitu. Mengapa seperti itu? Kenapa? Karena yang sudah kita jalankan ada keseimbangan dan lain sebagainya, bahwa kita hidup ini dengan laki-laki harus seperti ini, gitu. Kita hidup dengan Tuhan kita harus seperti ini. Artinya apa? Di situ bencana yang besar seperti dan lain sebagainya, karena tidak ada terjadi keseimbangan, maka antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala juga harus ada keseimbangan. Paham ya? Sampeyan ngerti? Misalnya sampeyan kula tekoi, ibu-ibu coba kula tekoi. Sampeyan di Tuhan, Tuhane sinten, Bu? Yang kompak. Allah. Nabine sampeyan nabi. Terus sampeyan niku ngamali ditampa napa mboten Gusti Allah? Sampeyan wis salat napa dereng? Enak sing salat wis dereng. Wis genah. Man rabbuka, gitu. Artinya Tuhannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad itu adalah nabi kita, gitu. Kita nanti di alam akhirat kita dimintai pertanggungjawaban amal ibadah kita ketika kita hidup di dunia. Tapi kok awake di sholat iki jak rasa-rasa. Masalahnya ngopo? Kita sudah tahu bahwasanya kita hidup ini pada saatnya akan mengalami yang namanya meninggal dunia. Tapi rupa-rupanya bapak-bapak, ibu-ibu sik pating selekrah. Moh maca Al-Qur'an, padahal Al-Qur'an diwaca oleh pahala. Nggo sangu sesuk ngadep sowan marang Gusti Allah Subhanahu wa taala ben slamet uripe munggah swarga. Benar kan? Tapi cek paling sering aku yang bengi melek Pak, aku yang tangi bermuyuh tok bar kuwi terus turun nek. Gitu. Wudune begitu tangi ya juga wudu. Tapi rata-rata tangi. Waduh. Bar kuwi terus muyuh tok. Bebas gitu. Kalau laki-laki itu first of tour, kalau perempuan bebas gitu ya. Bar kuwi terus turun meneh. Gitu. Ajal ini kalau sampai nih, ajal itu tidak memandang tua ataupun muda, tapi lewes tua niku nyedeki ajal. Gimana? Ajal tidak memandang tua ataupun muda, tapi lewes tua, kuwi biasanya rono-rono kuwi nyedeki ajal. Gitu. Sakit, orang yang sakit itu bukan berarti dia meninggal.
Tapi nek sakit terus sakit gak mari-mari, berarti nyedeki. Nah, kan genah. Gitu. Dan umurnya Kanjeng Nabi dan umatnya itu hanya kisaran antara 63 sampai 70. Jenengan umurnya enten sing pun 50. 55. Sudah. Wis kita ngibadah ya. Aja galau-galau teman-teman ya ta. Nggih. Nggih. Aja pati selingkrah ngono lho maksudnya. Lek bengi ya salat hajat, salat tahajud. Jaluk karo Gusti Allah, jaluk selamat donya akhirat ngono lho. Nggih ta? Paham nggih? Nggih. Niki saderenge napa? Saderenge napa? Kita masuk ke arah Tuhan haqqa wa la ta'budu, maka di sini mari kita belajar untuk bagaimana tata caranya kita menjalankan sholat dan lain sebagainya. Karena apa? Karena di dalam Al-Quran maupun hadis tata cara seperti itu tidak ditemukan. Maka yang ditemukannya adalah di ilmu-ilmu kitab fikih dan lain sebagainya. Maka sampeyan juga ketika yang di situ belum memahami daripada kandungan-kandungan cara beribadah yang benar, maka tanya kepada para ustadz supaya ibadah sampeyan itu benar. Wudunya benar, sholatnya sudah benar. Ditanya, gimana ya ibadah saya diterima atau tidak? Diterima. Wudunya tidak paham, gitu. Aku wudu gak iso niate, gitu. Dan sholatnya piyon bu, wong wudunya tak benar. Wong harus sholat itu wudunya kudu apa bisa, gitu. Tapi wudunya wis bener, tapi kula niku sholatnya pokoknya gur melok makmum, sholatnya jamaah apa dhewe jamaah, ya ditampa, itu wis benar tuh, ditampa. Maka sebelum panjang lebar saya sampaikan pada saat ini kita hidup ini adalah harus ada keseimbangan. Itu yang saya sampaikan, ini adalah adanya keseimbangan antara kita dengan manusia, gitu. Karena kita hidup di dunia berarti hablum minanas dan hablum minallah. Kita tahu bahwa hak Allah itu adalah harus disembah. Kok sampeyan gelica-gelici, iki kira-kira sampeyan salah nopo salah? Lek ngakoni salah berarti sesuk salat. Alhamdulillah. Dan kita hidup bersosialisasi ISD ilmu sosial dasar, maka kita juga harus betul-betul mikirnya tonggo, gitu. Mikirnya tonggo. Ngeten iki kan nggih butuh tonggo atau Bu Haji nggih? Pengajian butuh tonggo, ngewangi nangguri butuh tonggo. Maka dengan tetangga harus yang rukun. Ya muhai, ya semuanya. Ya muhaiminu ya salam. Angel lagu nih. Angel. Sing penak mawon. Sing penak nggih. Lah sing penak lagune digawe napa? Digawe remi. Lah? Sing penak mawon nggih. Ning donya iku akeh rakate, moko aja lali nggonmu nyambut gawe. Pengen Islami sempurna akeh rakate, moko padang anggonmu nyambut gawe. Mboten mawon nggih. Tak mboten mawon nadane nggih. Ning colali ngibadahe krana manungsa nang donya ora suwe. Anom tuwa sugih larat bakal teko ajale, bakal sowan ning pangerane. Ya muhaiminu ya salam, salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bil mu'minin. Ning colali rukun karo tanggane, najan tanggane liya agamane. Swarga neraka ben diurus dhewe-dhewe, milih
cukup dewi. Arep budal haji sing rewangi ya tanggane, pengajian ngeten iki sing diundang ya sing tanggane bareng-bareng ya. Tanggane bareng-bareng ben rada kompak ya. Nggih. Niki swara kula rada ketok diporsir nggih. Kendhewenane niki wau diporsir dadi rada serak-serak basah nggih. Untuk tanggane sing kari dhuwit dibantu nggih. Sing kari dibantu kayane lek gak dibantu jandak main gitu. Ning jo lali rukun karo tangga, najan tanggane liya agamane, swarga neraka ben diurus dhewe-dhewe. Ngelingono ndak donya ra cukup. Arep budal haji sing rewangi ya tanggane, ngaji ngeten iki sing diundang ya arep duwe gawe sing lempoh ya pasan oleh duit diemplok ya muhaiminu ya salam salimna wal muslimin. Jalali salat jamaah senajan ing donya ra entemu repote, krana ning donya manungsa akeh dosane, supaya disepura karo pange halal kafi salatullah ala syafi salamullah bimuhidi nikhalisna minal balwa'i ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dalam pertemuan yang penuh hikmah ini, kita harus berpikir bahwasanya kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti akan mengalami yang namanya ajal, yang namanya mati, yang namanya meninggal dunia. Maka ulama-ulama terdahulu, juga Zulkarnain ketika berpesan kepada anak-anaknya, ulama-ulama dahulu ketika berpesan kepada anak-anaknya, yang dipesan, nak, ketika ayah nanti meninggal dunia, ayah tidak bisa menitipkan apa-apa, tidak bisa memberikan kamu mobil, tidak bisa memberikan rumah yang mewah, tidak bisa meninggalkan kebun yang banyak, tidak bisa meninggalkan motor dan aset-aset yang lain. Tapi ingat, nak, ketika ayah meninggal dunia, apakah kamu masih menyembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Ini pesan ulama-ulama terdahulu, ulama-ulama salaf. Sampai segitunya dia memesankan kepada anaknya. Rata-rata ketika anaknya, orang tuanya yang meninggal dunia, zaman saat ini yang seperti itu masih ada atau sudah langka? Sudah langka. Orang tua yang seperti itu kebanyakan, maka kali togone sing nang kono ke bagiamu, ladang sing nang kono tak amu, mobil sing kae bagiane adikmu, gitu. Tapi mengapa akidah ini tidak disenggol sama sekali? Maka ketika seperti itu, orang yang meninggal dunia itu tangannya dibuka. Saya berkali-kali dan ini sudah melakukan survei, hasilnya 100%. Karena nangkon aku yang mudin barang. Aku yang mudin, biyen ki aku nek meninggal wedi.
ente wong ninggal aku takziah ora tahu aku ngemeng kon duwe-duwe kan gak tahu. Pas anak kono dadi model pusing juga. Ya nekat akhirnya, nekat. Bertahun-tahun saya jadi mudim begitu seperti nekat. Ternyata survei membuktikan ketika orang meninggal dunia, saya teliti dengan urgensi-urgensi yang ada di dalam kitab, ternyata betul. Orang meninggal dunia selalu tangannya dibuka. Maka berarti orang yang telah meninggal dunia tidak punya apa-apa. Semuanya dilepas. Gitu? Bondone sing akeh dilepas. Gitu? Tipine dilepas. Omahe dilepas. Bojone sing ayu terus lek bojone sing ayu dilepas terus ya tangga yang gopak. Lek bojone sing ayu dilepas berarti sing ngepek ya tang utawa wong liya. Artinya dia sudah tidak memiliki lagi. Maka ketika seperti itu, maka perbanyaklah amal kepada Allah Subhanahu wa taala, amal yang berupa dunia dan amal yang berupa akhirat. Ketika sampai semua diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan harta benda yang berlimpah ruah, maka bersedekahlah. Karena apa? Ketika sampai bersedekah kepada Allah Subhanahu wa taala, sampean titeni mungkin sampai nang akhirat, sampean arep nguat siratal mustaqim, gitu. Ketika sampean betul-betul menjalankan sampean itu apa? Bersedekah kepada Allah Subhanahu wa taala, lek kon nguat aja gelem. Ya. Lu tak ngombe dhisik lah nggih. Rada anu. Banyu putih. Mbak anu di cepat iki. Ini gara-gara di Pulau Sorong, tas teko langsung ngaji, yasinan langsung imami, langsung ngaji, orang kok belas. Kirim kitab ya? Bisa tahu lah. Kirim harus di, anu suaranya serak ya. Buatan nggak rokok, oke rokok ya.